Tuko na mheshimiwa Maanzo ni senator. Na tuko na mheshimiwa women rep ambaye ni rafiki sana wa Musomba, anaitwa Rose Museo. Hiyo ndio mawe yetu tatu inaunda kaunti hii yetu ya Makueni. Na wote pamoja na mheshimiwa Kivasu na wale waheshimiwa wengine wa huko Kaiti, Kilome, wote wanaongea sauti moja, na ukitaka kutumana, kijana mwepesi anatumwa na anazunguka kila mahali ili mambo ikuwe mzuri. Kwa hivyo Rigathi, osa vinya, osa vinya mũndũũme. Wĩ mũtongoria njamba, ndũkethwe na problem. Unajua kama sio kusahau, wakati ulikuwa PA wa Uhuru huko KICC, ulikuwa rafiki wangu sana. Hata namba yako niko naye hapa. Lakini nashindangwa sasa nitapigia deputy president tuongee nini wakati hii. But kuanzia sasa lazima nitakuwa nikikupigia simu. Kwa hayo machache, naomba tu kitu moja. Nawaomba kitu moja. Maanake huko ni kwa Kalonzo. No mwĩtĩkĩle mũkanenga Wiper. Nengei Wiper, Wiper, Wiper! Wiper, Wiper! Wiper na Kalonzo! Wiper na Rigathi! Yesu asifiwe. Asanti. Kwa aneni ala mokĩte, kwa wale wanakuja after hiyo, wajue huyo tumempea nafasi kubwa kwa sababu ni organizing secretary wa chama. Tafadhali, tupunguze. Ni mzee. Asante. God is good. All the time. And all the time. Jennifer Kamanthe Mwanthi is my name. MCA nominated by Wiper in the County Assembly of Makueni. I want to take this opportunity to appreciate and welcome everyone in this gathering. We want to appreciate our leaders who are with us in Kalawa, in Makueni County. And I want to give my condolences to the family of Muyas, appreciating the good effort that everyone in the family has contributed to make this funeral of our mom successful. I want to appreciate the men of God, all bishops and pastors in this gathering. We thank you for the support you have given our brother Bishop Mulinge. Thank you, our former DP, Ricky G. We love you, and we must say it loudly, we love you. Thank you for supporting this family through our bishop. Your Excellency, you have done a lot in this nation, and we appreciate. The roadmap has not been easy, but by God's grace, you'll pursue. Believe my words. I want to appreciate the presence of Honorable former Governor Waititu, baba yao. Umetembea na hii nation kupitia kwa viongozi wetu, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, our Senator Maanzo, our governor, our leaders, Honorable Rose Museo and everyone. We want to thank you for your efforts of making things possible in Kenya. Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Kwokĩlya kw'oko kwaku, mwĩ Yesũ ataĩwe. Mwĩ Yesũ ndataĩwe. Nĩenda kwasya kyathĩ kĩĩ nĩ kya mwaitũ Ng'a Kĩsenge, mwaitũ wĩ mũuo mwingĩ, mwaitũ ũeyete kĩla mũndũ, mwaitũ mũthaithi, na mwaitũ atũtiĩa kĩndũ kĩtawa mũuo. Nũndũ ndyaaĩw'a mwaitũ Ng'a Kĩsenge aneenanĩtye na mũndũ. Na ngyasya ta ũũ, atongoi ala mookie kũũ kwitũ, mookie ũtwony'a kĩla kĩtawa network through our leaders, through family ya Mwĩa. Na nĩenda kwasya kwa kĩla mwana wa vaa kwitũ yu, asome ĩsomo, nũndũ through this family nĩtwamanya kwĩkala nesa na andũ ona ĩla tũtekalawa. Kana mwoona ata inyw'ĩ? Kau ti kaseo? Na ĩndĩ ĩno kya mwisho, I want to address my Senator Maanzo. Thwake Dam is not in progress, and we are disappointed as Makueni people. We pray you pursue this matter with a lot of seriousness. We were promised it will restart again by January. Now we are hearing about March next year. Why so? We are Kenyans and tax. So please, our senator, stand with your people. Last and not least, ve kĩndũ kyaelew'a vaa kya ambulance. Na nĩendaa ũmwĩa andũ maitũ ma Kalawa, nĩtwanengiwe ambulance, na ĩtĩkomanaa nayo yĩandĩkĩtwe Kalawa. Nĩw'o kana ti w'o? Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwasya ĩ, tĩtũngĩwa ambulance yitũ. Kũla yaendie ũthi ũtethya, yu nĩtĩkwenda ũtethw'a. Nũndũ twĩ na case twonete na metho maitũ, andũ maikw'ĩĩa vaa nũndũ wa referrals, nũndũ vai na ambulance. Oyu ve mwana ũnakw'ĩĩe vaa Kalawa, ambulance yeteeletwe, na athũmũa, na kethĩe naĩ vo, yĩthĩe natetheeisye thayũ ũsu. Nĩw'o kana ti w'o? Kĩla kĩngĩ, nĩtĩkũũkitĩa maũndũ ma ndawa sya sumu, nũndũ kũũ kwitũ ĩ kũvyũ, na nyamũ ila twanengiwe nĩ Ngai no nginya twĩkale nasyo na ũĩ, kwa kũmanya kana any time no yĩũme mũndũ, na nĩwaĩlĩte kwĩthĩa atonya kũ access ndawa, nũndũ by right, by constitution, taĩlĩte kwĩthĩwa na syĩndũ isu. Kya mwisho, ambai e, twĩ na metho na tĩyene, na twĩ na matũ na tĩikwĩw'a. If I read the mood of Kenyans, next leadership is going to be with our son, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. And this is the team we are praying you hold our son to lean on your shoulders and move with him, because it is possible. Nothing is impossible in His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. He has helped a lot of leaders to pursue their leadership. This is our time. Na ngĩmwĩa atĩ, ambai e, State House ndĩendawa na maaũ. Yosawa nĩ mũndũ wĩ kĩvandĩ, na mũndũ ũkũnaa kura, na mũndũ wĩsĩ kũamũka akathi ũkũna kura. Ĩ wewe? Thank you. Thank you, representative wa MP Kivasu. Haraka haraka kidogo, mbio kidogo. Kuna representative wa women rep? Any representative wa women rep? Ni mmoja ataongea, wengine wanapeana jina ama wako introduced. Talii. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Aũme nenda mũwete syĩtwa mwĩkalĩte nthĩ. Kwa familia ya daktari, clergy, His Excellency, Second Deputy President Rigathi Gachagua and your family, all protocol observed. God is good and all the time. Kwa majina, mi naitwa Charles Philip. Mi nimetoka pande ya huko juu kwa mlima, Mbooni, na mimi ndo secretary wa NGCDF Mbooni constituency. Thank you. Bernard Masila, Kisau Kiteta Ward Coordinator. Daniel Peter, Mbooni Ward. MC Caleb from the Office of Member of Parliament, Mheshimiwa Evaristus Kivasu Nzioka. Kwa viongozi wetu, kwa majina ni Mutalii Ute Kamera.